Հիսուս ծնվեց եւ հայտնվեց մեզի ծեզի բարի ավետիս։ Joyeux Noël, c'est plus facile, oui, je comprends. Mais il y a un sens. On raconte pas des histoires, on dit ceci, écoutez bien, c'est très important. On dit, le Christ est né et s'est révélé à nous. Et c'est une bonne nouvelle pour toi et pour nous. Pour moi et pour vous, c'est une bonne nouvelle. C'est l'évangile. Christos t'envet ev haitnevet, mesit ezi pari met avetis. Alléluia. On va commencer avec les langues là. Répète, chut, s'il vous plaît. Vas-y, Mamie Jeanne. Alléluia. Amen. Quelqu'un d'autre dans sa langue maternelle? Oui. Christ est né, alléluia, nous sommes tous dans la joie, alléluia. Et la traduction? Jesus Christos Tanav. Metzavetis. Ok, donc la même chose. Donc la même chose qu'en arménien, on a les turcophones parmi nous aussi. Gloire à Dieu. J'ai un timing assez serré. Et je vais prier. Պետք է աղոթեմ, որովհետև այսօր նաև մեկ ուրիշ տերպաշտամուն կա, ժողով կա, պետք է գնամ եւ այդ ժողովն էլ անեմ. Je vais prier, je vais commencer les amis. Alléluia. Seigneur, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié, célébré. Seigneur, de tous nos cœurs, nous voulons nous approcher de toi, nous approcher de ta parole. Seigneur, merci de nous donner ce privilège, de nous donner cette grâce de te connaître en ton Fils Jésus. Merci parce que tu es venu jusqu'à nous. Merci maintenant de nous conduire avec ta parole, avec ton Esprit Saint, qu'on puisse comprendre, entendre, recevoir, Seigneur. Et Seigneur, non seulement recevoir, entendre, comprendre, mais aussi, Seigneur, porter du fruit en faisant ta parole et ta volonté. Au nom de Jésus. Տեր փառք, պատիվ, զորություն արժանի ես փառքերի, շնորհակալություն այսօրվա համար, շնորհակալություն քո խոսքի համար, Տեր շնորհակալություն այն մեծ շնորհի համար, որ ունենք փրկություն Հիսուսում քո որդու մեջ, մեր փրկչում Հիսուսի անունից կխնդրենք օրհնես այս խոսքը քո Սուրբ Հոգով մեզ առաջնորդես, որ այն հասկանանք եւ գործի մեջ տնենք կատարելով քո կամքը։ Amen. Amen les amis. Un titre assez, on va dire, en lien avec l'année qui débute. Commencer, c'est une nouvelle année. Vous savez que tout ce qui est nouveau, tout ce qui est des choses nouvelles, ça fait, on va dire, plaisir, ça fait du bien quand on achète une nouvelle voiture. Ça fait du bien de conduire une nouvelle voiture quand on construit une nouvelle maison, ceux qui ont eu la possibilité de faire. Eh bien, quand on commence peut-être un nouveau travail, quand on commence les études, quelque part au début, tout est neuf, tout est beau, tout est merveilleux, n'est-ce pas? Une première rencontre aussi peut-être, n'est-ce pas? Le premier enfant, à partir de deuxième et puis troisième, ça devient un peu plus compliqué, mais premier, tout est beau, n'est-ce pas? Mais le début, le commencement, quand on fait quelque chose de juste, on commence à faire quelque chose, ça paraît tellement beau. N'est-ce pas? Je vais dire ça en arménien. Ինչ որ սկսում ենք, ինչ որ պետք է առաջինը լինի, ինչ որ պետք է նորից սկսենք, ինչ որ պետք է վեր սկսենք, ինչ որտեղ շատ գեղեցիկ, շատ յուրահատուկ է թվում։ Շատ նոր տարի է, ասենք, կամ ինչ որ մի նոր մեքենա ենք առնում, կամ ինչ որ մի նոր գործ ենք սկսում, կամ ինչ որ կարելի ասել նոր տուն ենք կառուցում, ինչ որ նոր է, ամեն բան նորը հետաքրքիր է, գեղեցիկ է։
Et je dirais que, oui, le commencement, c'est l'année qui commence. C'est aussi une bonne chose de se dire, OK, avec quoi, avec qui est-ce que je dois commencer ou recommencer les choses? Parce que c'est une bonne chose de remettre, n'est-ce pas, les choses dans le bon ordre. Dimanche dernier, on a parlé de ce sujet en disant, regardez en arrière, il y avait des bonnes choses et des mauvaises choses. Il y avait des choses qu'il faudrait peut-être pas trop regarder et d'autres choses, il faut regarder. Ça fait du bien de regarder en arrière pour se souvenir d'où est-ce qu'on vient, que le Seigneur nous a bénis, que le Seigneur nous a sauvés. Mais c'est une bonne chose aussi de ne pas rester dans le passé, de ne pas continuer à marcher en regardant en arrière. Ça, c'était dimanche dernier. C'était le 31 décembre 2023 et c'était, entre guillemets, l'année dernière. Et là, c'est une nouvelle année. C'est le premier dimanche de l'année. Անցած Կիրակի օր խոսեցինք այն մասին, թե ինչն է լավ, որ երբ որ մենք հետ ենք նայում եւ տեսնում ենք, թե ինչքան բարիք, ինչքան օրհնություններ Աստված մեզ տվել է, ինչքան փորձանքներից Աստված մեզ փրկել է եւ ինչ որտեղ այսօր կանք եւ Աստծո հավատարմությունը հիշեցինք։ Եվ այսօր կարելի է ասել, որ կարող ենք խոսել այն մասին, թե մենք նոր տարի, մենք մի նոր բան ենք սկսում եւ նոր տարվա մեջ Աստծո հետ սկսենք։ Vous allez voir, je voudrais vous amener dans une réflexion, dans une pensée de tout ce qui concerne le commencement, tout ce qui concerne le nouveau, mais je vais aussi aborder le thème de ce qui parle du temps, de ce qui parle aussi des priorités. Et je voudrais prendre juste 3 passages, 3 versets et 3 points. Et vous allez voir, ça va être pas très très long. Dans tous les cas, ça va être pas très long. Mais je suis sûr et certain que le Seigneur va nous parler aujourd'hui aussi avec sa parole. Համոզված եմ, որ պետք է Աստծո խոսքը եթե սպասում եք, որպեսզի այն ձեզ խոսի, դուք պետք է լսեք Աստծո ձայնը եւ Աստծո խոսքը։ Գիտեք, ըստ սովորության համաձայն, երբ որ մենք գալիս ենք Աստծո ներկայության մեջ, երբ որ մենք սպասում ենք, երբ որ մենք այս սպասման հոգով ենք լսված, որպեսզի Աստված մեզ խոսի, անպայման Աստված մեզ կխոսի։ Եթե մենք գալիս ենք ուղակի կոպիտ ասած իմիջայլոց գալիս ենք, մենք ուղակի ժամանակ ենք ծախսում, կորցնում եւ հետո դուրս ենք գալիս ասելով ինչ որ մի բան չստացանք, իզուր եկանք։ Բայց երբ որ սրտով, հոգով, մտքով ամբողջ ցանկությունով լսված սպասում ենք, որ Աստված մեզ պետք է խոսի իր խոսքը, իր Սուրբ Հոգին պետք է դիպչի մեր հոգում, պետք է խոսի մեզ հետ։ Այսօր կուզենամ խոսեմ այն մասին, թե ինչպես սկսել մի բան, մի նոր բան։ Սկսելու մասին պետք է խոսեմ եւ պետք է խոսեմ նաեւ ժամանակի մասին եւ պետք է խոսեմ նաեւ այն կարեւորագույն բաների մասին։ Գիտեք, չէ՞ կա կարևորագույնը, կա երկրորդականը, կա շտապելու հարցերը։ Եվ այս խոսքերի, այս մտքերի մասին կուզենամ ձեզ հետ բաժնեկցել։ Vous savez, la parole de Dieu commence déjà par le commencement, au commencement. Tout commence avec Dieu, n'est-ce pas? Tout commence avec le Seigneur. Et plusieurs passages, quand on fait une recherche, quand on fait une étude, en se disant, allez, est-ce qu'on peut aller chercher dans la parole de Dieu où est-ce qu'il est écrit le commencement, ou au commencement, ou le mot, le début, le commencement, par où est-ce que Dieu commence? Par quoi est-ce que Dieu commence? Avec qui est-ce qu'il commence? Pourquoi il commence? Par là. Pourquoi? Et qu'est-ce qu'il fait au début? Qu'est-ce qu'il fait au commencement? Pourquoi il a fait tout cela? Ça, c'est très intéressant. Et l'année commence, c'est une question qu'on peut se poser. Avec quoi? Avec qui? Pourquoi je commence avec ça? Pourquoi je débute l'année comme ça? Ecclésiaste nous dit, mieux vaut la fin que son commencement. C'est vrai que la fin est aussi important. Mais le commencement aussi, n'est-ce pas? Si tu n'as pas bien commencé, ou bien si tu n'as pas de commencement, quelque part, c'est logique de ne pas avoir la fin, non? Ժողովը մեզ հետաքրքիր խոսք է ասում, ասելով, թե ավելի լավ է մեկի վերջը, լավ կլինի, այսինքն վերջը լավ լինի հայկական խոսքով ասած, քան թե սկիզբը, բայց կարևոր է նաև սկիզբն էլ լավ սկսել։ Եթե դու սկիզբը լավ չես սկսում, եթե դու հենց սկզբից լավ չես սկսել,
Բայց ստացվում է, որ սկզբից լավ է ասում, բայց հետո վատ ես վերջացում, դա էլ է ստացվում։ Դրա համար է ժողովուրդը շատ կարևոր, խելացի, խորիմաստ խոսք մեզ ասելով, թե վերջը ավելի լավ է, որովհետև ամենավերջը, կյանքը, հավիտենական կյանքը շատ կարևոր է մեզ համար։ Le commencement. Mon premier point, un premier verset, un premier passage, se trouve aussi dans Ecclésiaste, chapitre 3, verset 11, qui nous dit « Il fait toutes choses bon en son temps. Même il a mis dans le cœur la pensée de l'éternité. Dans le cœur de l'homme, dans notre cœur, la pensée de l'éternité. Bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu fait, du commencement jusqu'à la fin. » Comme je disais, le commencement est joli et beau et beaucoup prennent des résolutions avec nouvelle année, n'est-ce pas? Beaucoup mettent sur les réseaux sociaux, ça y est, cette année, je commence, je vais faire du sport, je vais faire attention à mon corps, je vais faire attention à mes lectures, je vais faire attention à ceci, cela. Je vais faire ça. C'est le début de l'année. Mais vers la fin, même vers le milieu, si on suit bien, il y a un problème, on s'arrête. Ecclésiaste nous dit que tout a commencé avec Dieu, par lui, et tout finira avec et par lui. C'est une parole très importante quelque part pour nous parce que quand on ne connaît pas avec qui ou qui a commencé toute chose, on est déboussolé. Celui qui se dit « j'ai besoin du 1er janvier pour commencer quelque chose de nouveau », j'écoutais quelqu'un dire ça, j'ai trouvé ça intéressant. Si tu attends juste le 1er janvier pour commencer des choses, c'est mal. T'es mal parti. T'as pas besoin du 1er janvier pour commencer une bonne chose. Parce que sinon, tous les ans, tu vas recommencer, tu vas refaire, et tu es quelque part toujours au même endroit. Pas besoin de 1er janvier. Tu as besoin de commencer avec Dieu. Ça, c'est le premier. Comprendre que tout a commencé avec lui. Le commencement et la fin, c'est avec lui. Ամեն բան ավելի լավ է, որ հասկանանք, որ Աստծուց է գալիս, Աստծուց է ստեղծվել, Աստված սկսեց, Աստված ստեղծեց եւ Աստծուց է ամեն ինչ։ Դες Աստծո խոսքն ասում է Աստծուց ստեղծվանք, Աստծուց եկավ ամեն բան եւ ամեն բան Աստծով պետք է վերջանա եւ ինչ որ եկել է Աստծուց եւ դեպի Աստված պետք է գա։ Մենք Աստծուց ենք եկել եւ պետք է Աստված վերադառնանք։ Աստծուն վերադառնանք։ Ամբողջ հարցը նրանում է կայանում, թե երբ որ վերադառնում ենք Աստծուն, Աստծու մոտ ենք գնում, մեր հավիտենականությունը նրա մոտ ենք մնալու, թե չէ։ Դա է կարևորը։ Եվ տարին, որ սկսում ենք, հետաքրքիր է այն, թե մենք սկսում ենք ուղղակի ասելով, որ լավ մտքեր, լավ քայլեր պետք է անենք այս տարի, հաշվի առնելով, որ մենք ինքներս մեզանով պետք է որոշենք, թե ինչն է լավ, եւ շատ անգամ մարդիկ սխալվում են, երբ որ ինքներ իրանք են որոշում, թե ինչն է լավ, ինչն է վատ, եւ ոչ թե Աստծով են որոշում։ Մեծ տարբերություն կա, թե ինչն է լավ քեզ համար, եւ թե ինչն է Աստված կանչում եւ անվանում բարի եւ լավ։ Մեծ տարբերություն կա։ Քանի որ ինչը քեզ համար հնարավոր է լավ լինի, բայց իրականում Աստծո համար դա չլինի կարևորագույնը քեզ համար, քո կյանքի համար։ Vous savez, quand nous ne connaissons pas par où commencer, ça nous déstabilise. On ne sait pas par quoi commencer, par où commencer, et régulièrement les hommes commencent ou font ces actions en se basant forcément sur ce qu'ils pensent bien. Ils pensent que ça c'est bien, ils commencent. Le problème c'est qu'au bout d'un temps, ils réalisent que, en fait, c'était pas si bien que ça. Et la plupart du temps, on se rend compte qu'en fait,
le commencement est quand même important, le début est quand même important, et mais par qui, par quoi et sur quoi on se base pour commencer? Le problème, c'est que on commence mal, on commence pas avec celui qui a commencé, qui a introduit le commencement, qui a même créé le commencement. C'est ça le problème. C'est parce que c'est pas avec lui que nous commençons. Ամբողջ բարդությունը նրանում է կայանում, որ մարդիկ սկսում են ոչ թե Աստծով ով ստեղծել է սկիզբը, ով ստեղծել է կյանքը, եւ մարդիկ ստեղծում են, մարդիկ քայլում են, մարդիկ նոր տարի են սկսում, իրենք իրենցով մտածելով թե ինչն է լավ իրենց համար, բայց իրականում խնդիրների առաջ են կայանում, ինչու համար, որովհետեւ իրենք իրենց են սկիզբ համարում, իրենք իրենց մտքերի վրա են վստահում։ Բայց երբ որ հասկանում ենք, որ Աստված է ամեն ինչի հիմքը, ամեն բարի, խոսքը կարդում ենք, չէ, ամեն բան նրանից եկավ, սկիզբը եւ վերջը ամեն ինչ ստեղծվեց եւ հենց Աստվածաշունչը սկզբից էլ որ կարդում ենք, հենց սկզբից Աստծո խոսքն ասում է, որ Աստված ստեղծեց եւ ինչ Աստծով է ստեղծված բարի է։ Toute chose que Dieu crée est bon. Vous lisez le début, le commencement, Genèse, vous lisez, vous comprenez que toutes choses qui ont été créées par Dieu est bon. Donc, commencer quand on ne connaît rien, quand on ne sait rien, il vaut mieux avoir quelqu'un qui connaît. Commencer l'année, commencer un travail, commencer les relations, commencer toute chose, commencer avec quelqu'un qui connaît. Je vais vous prendre un exemple. Quand vous arrivez dans une ville, dans un pays, si vous ne connaissez personne, si vous ne connaissez rien, si vous ne parlez même pas la langue, il est très difficile pour vous de commencer quelque chose et de ne pas perdre du temps et de ne pas faire des erreurs. Des fois, graves erreurs. Par contre, si vous avez un guide, si vous avez quelqu'un qui connaît, là, vous gagnez énormément d'énergie et de temps. Vous comprenez ce que je veux dire? Je veux dire ça en arménien. Երբ որ մի տեղ եք գնում, մի քաղաք, մի երկիր, երբ որ լեզուն չեք խոսում, երբ որ տեղը չգիտեք ինչպես է այդ երկրի կանոնները, եւ սկսում եք ապրել, անպայման դուք ժամանակ պետք է կորցնեք, սխալներ շատ պետք է անեք, փող պետք է կորցնեք, էներգիա պետք է կորցնեք, բայց երբ որ սկսում եք այդ տեղը ապրել եւ մեկին ճանաչում եք, որ պետք է ձեզ առաջնորդի խորհուրդ տա, շատ բան կշահեք։ Կարևոր է որ սկսում եք մի տեղ, մի բան, երբ որ մեկը ձեզ խորհուրդ է տալիս, երբ որ մեկը արդեն այդտեղ եղել է։ Je lisais dans mes recherches que quand nous commençons la lecture de la Bible au Genèse au commencement, en hébreu Bereshit, dès le premier mot qui veut dire Bereshit, certains ont fait des recherches, certains ont fait des études pour dire que le commencement, ce même mot, premier mot ou la première lettre commence même avec la deuxième lettre de l'alphabet hébreu. C'est même pas le début, c'est même pas première lettre de l'alphabet, c'est deuxième lettre de l'alphabet. Ça veut dire que il y a quand même dans cette explication de l'article, c'était expliqué que c'est qu'il y avait déjà l'alpha. C'est que quelqu'un était déjà là. Même au commencement, et la Bible nous dit, au commencement, Dieu était là. C'est ça qui est intéressant. Quand nous commençons, il vaut mieux commencer avec Dieu. En sachant qu'il était déjà là. Լավ կլինի երբ որ մենք սկսենք հասկանանք, որ ավելի լավ է սկսենք մեկի հետ, ով արդեն այդտեղ եղել է։ Եվ Աստված արդեն եղել է, Աստված արդեն կար։ Նա սկզբումն էր բանը, չէ՞ Հովանես Ավետարանը նույն բառերը վերցնում է, սկզբումն էր բանը եւ բանն ասում էր, ամեն ինչ նրանով ստեղծվեց։ Au commencement était Logos, au commencement était la parole. L'évangile de Jean reprend quelque part Genèse en disant que le commencement était déjà là. La parole était, et tout était déjà là. Le commencement, au commencement, tout était déjà là.
On avance, mon deuxième point, c'est oui, commencer avec Dieu. Commencer avec Dieu, et il vaut mieux commencer avec Dieu, les amis. Je vous le dis, ça fait plus de 22 ans que je marche avec le Seigneur. Et l'autre jour, je disais, dommage, je n'ai pas commencé plus tôt. Dommage. Je n'ai pas commencé plus tôt pour faire mes choix aussi avec lui. Déjà, quand je suis avec lui, j'ai du mal à tout comprendre, tout faire comme il voudrait déjà, n'est-ce pas? Mais j'aurais aimé commencer dès le départ, bien plus tôt, avec lui. Ես արդեն ասել եմ, վկայել եմ ասելով, որ 22 տարի ի վեր արդեն քայլում եմ Աստծո հետ եւ փառք եմ տալիս Աստծուն, ես վերջերս ասեցի, որ ուղղակի ափսոսում եմ, որ ավելի շուտ չեմ սկսել քայլել Աստծո հետ։ Շատ ափսոս։ Արդեն երբ որ սկսում եք, գիտեք, քայլել Աստծո հետ, ինչ որտեղ տեսնում եք, որ դժվարություններ կան ամեն դեպքում, նույնիսկ Աստծո հետ քայլելու հետ։ Դժվարություն, այսինքն ինչն է դժվարություն, որ ամեն ինչ չէ, որ լիովին հասկանում ենք, միշտ չէ, որ Աստծո կամքը արտահայտիչ ձևով տեսնում ենք եւ կատարում ենք։ Նույնիսկ քրիստոնյաներն են ընկնում սխալներ կատարում, այդպես չէ։ Բայց դու մի պահ պատկերացրեք, եթե Աստծո հետ չեք քայլում։ Colossiens chapitre 1er, versets 16 à 17 nous dit, mon deuxième point commence avec Dieu. En effet, c'est en lui que Dieu a tout créé dans les cieux et sur la terre, les choses qu'on voit et celles qu'on ne voit pas, les forces et les esprits qui ont autorité et pouvoir. Tout est créé par lui et pour lui. Le Christ existe avant toute chose et tout ce qui existe ne tient que par lui. Commencez avec Dieu. Je voudrais que ça soit aussi un temps où nous prenons peut-être la réflexion, nous prenons un temps pour dire avec quoi je commence, avec qui je commence avec Dieu, mais peut-être des fois, vous savez, on a des compagnons de route, on a peut-être aussi des pensées, on a aussi des choses avec quoi je débute, je commence quelque chose. On dit de manière générale que il vaut mieux quelque part de arrêter un truc, terminer quelque chose pour commencer autre chose. Dans les relations, on dit en général que si on n'a pas réellement fait, on n'a pas terminé la relation, c'est comme si on répète les mêmes choses dans une autre relation. Le travail, c'est pareil, ou les relations, c'est toujours pareil. Si on garde les mêmes rancunes, les mêmes blessures, c'est comme si, de toute manière, c'est là, mais quelque part, si on n'a pas fait le travail, on va avoir les mêmes choses avec nous et puis on va répéter chez l'autre dans une autre relation. J'espère que vous me suivez, j'espère que vous comprenez. Je voudrais juste vous amener et vous proposer de ne pas commencer cette année avec des choses que Dieu ne propose pas. Par exemple, ne pas commencer avec la peur. L'année, ne pas commencer avec la peur. Ne pas commencer l'année avec, vous savez, avec des vengeances, avec des idées de vengeance ou de rancune ou de non-pardon. C'est ça que je voudrais vous amener. Ne pas commencer avec tout cela. Ne pas commencer sans Dieu, ne pas commencer sans Christ, sans le fruit de l'esprit. Ne pas commencer l'année avec ça. C'est ça que je voudrais vous amener. Dans mon deuxième point, c'est, vous savez, quand vous avez le guide, il vaut mieux choisir le bon. Il vaut mieux avoir le bon guide, quitte à payer un peu plus cher. Honnêtement, il ne faut pas qu'il soit aveugle. Non, je vous assure, hein. Il vaut mieux qu'il connaisse quand même son terrain. On rigole, mais en vérité, c'est ça. Nous avons entrepris un chemin, ce chemin de la vie. Il vaut mieux savoir avec qui nous marchons, qui nous guide, qui nous dit « Marche, voici le chemin ». Այն է կարևոր հասկանալ իմանալ, որ թե ում հետ ենք մենք քայլում, ում հետ ենք տարին սկսում, կամ ինչով ենք տարին սկսում։ Երբեմն մարդիկ սկսում են տարին, գիտեք, խռովությունով, վրեժխնդրությունով, ներման բացակայությունով,
անհույս, անհավատ, ոչ սեր, եւ ինչ որտեղ դրանք ինչ գիտեք ճանապարհորդության մեջ ինչ որ մեկը կա, քեզ հետ շարունակում է քայլել եւ հայրը հետաքրքիր է թե ում հետ ես քո տարին սկսելու։ Ով է այն քո ուղեկիցը քեզ հետ քայլողը եւ ճանապարհ ցույց տվողը ով է։ Եվ լավ կլինի, որ այն մարդը, որի հետ քայլում ես, գիտենա թե որտեղ է քեզ առաջնորդում եւ ճանապարհորդում։ Ինչպես ասեցի, եթե մի տեղ է գնում, լավ կլինի, որ ինքը գիտենա այդ տարածքը։ Եթե մեկին ես ընտրի, որ չգիտի ուր է քեզ տանում, եթե մեկին ես ընտրի, որ կույր է, նույնիսկ ինքն է կույր, ինչպես կուզենաս հասնել այն եզրակետին, այն ճանապարհին, որ դու ես ընտրել։ Հասկանում եք չէ ինչ եմ ասում։ Ավելի լավ է ինչ որտեղ ավելի թանկ վճարես, գինը բարձր վճարես, հասկանալով թե այդ մեկը քեզ կտանի իրականապես վերջ կհասցնի։ Մենք որ այստեղ էինք գալիս, Եվրոպա էինք գալիս, ստացվեց, որ մեկը ասեց, օքեյ, մենք ձեզ կտանենք, կհասցնենք։ Մինչև նպատակակետը մենք ձեզ կտանենք։ Բայց գիտեք, ճանապարհին մի տարի ու կես մնացինք ճանապարհներին, փող կորցրինք, լավ մնացածը չեմ ասում։ Շատ բաներ կորցրինք։ Եվ այդ ամբողջ հարցը նրանում էր կայանում, թե օքեյ, ով էր այդ մեկը, որ մեզ ճանապարհորդում էր, առաջնորդում էր։ Էլ ոստիկանների ձեռք, էլ ասրա, էս ինչ, երկրներ, երբ որ երբեմն մարդիկ ասում են, ինչ ճանապարհով եք եկել, ես ասում եմ, ես քաղաք, ես երկիր, մարդիկ ասում են, լավ, ճանապարհորդություն ես արել, բայց իրականում ճանապարհը, ես չէի ուզում այդ երկրներով անցնել, ես ուզում եի ուղղակի այստեղ գալ։ Quand les gens nous posent la question comment vous êtes venu ici, en réalité, quand on est sorti de là où on était pour venir ici en Europe, on n'avait pas prévu de passer par certains pays. Et on pensait même de venir en quelques jours, limite peut-être 4-5 jours, on pensait venir. Mais vous savez, ça a pris plus d'1 an et demi. Et vous savez, on a perdu de l'argent, on a perdu du temps, on a perdu d'autres choses que je ne vais pas tout raconter ici, mais on en a perdu des choses. Et on avait pris quelqu'un qui devait normalement nous amener à bon port, mais sans forcément perdre tout ce qu'on avait. Et Dieu sait, comme nous, il y avait beaucoup de familles, il y avait des enfants, il y avait des couples. Écoutez bien, il y avait même des couples qui se sont séparés durant cette route. Il est bon de savoir la personne, de connaître, de miser sur quelqu'un qui t'amène à bon port. C'est ça le plus important, de savoir avec qui tu commences. Commencer avec le Seigneur. Ne commence pas sans lui. Que ça soit le 1er janvier, que ça soit le 1er février, que ça soit aujourd'hui le 7 janvier, commence avec lui. Le jour où tu décides de commencer avec lui, tout change. Je ne dis pas que les difficultés, les épreuves vont te lâcher. Non, c'est pas ça que je dis. Ça, c'est un mensonge. Par contre, tu seras accompagné par quelqu'un qui t'éclairera dans les épreuves aussi. De prendre des bonnes décisions. Ես չեմ ասում, գիտեք, սկսեք տարին, սկսեք փետրվարը, սկսեք երբ էր լինի օրը, բայց այսօր է 7 հունվարի, այսօր սկսեք Աստծո հետ։ Ավելի լավ է սկսես Աստծո հետ այսօր։ Եվ չեմ ասում, գիտեք, այսօր որ սկսեցիք Աստծո հետ դժվարություններ, փորձություններ չես ունեն, եւ դա չեմ ասում։ Փորձություններ կունենաս, դժվարություններ կունենաս։ Բայց ինչն է կարևոր հասկանալ, որ փորձության դժվարության մեջ կունենաս մեկին, որ քեզ պետք է առաջնորդի ճիշտ ձևով։ Քեզ պետք է լուսավորի ճանապարհը պետք է ցույց տա, պետք է քեզ հայտնի, պետք է քեզ խոսի, պետք է դու լսես։ Եվ գիտենաս, որ ունես մեկը, ով քեզ սիրում է, ով քեզ առաջնորդում է, եւ դժվարության մեջ քեզ չի լքելու։ Խաղաղություն պետք է ունենաս, խաղաղություն մարդու մտքից վեր խաղաղություն, որը կախված չէ այս երկրից, այս մարդկանցից կամ նույնիսկ քեզանից կախված չէ, այլ իրենից է կախված։ Այդպիսի խաղաղություն պետք է ունենաս, երբ որ քայլում ես Աստծո հետ։ Je voudrais avancer, j'arrive à mon dernier point.
C'est l'apôtre Paul qui dit aux Éphésiens cette parole en disant « Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix. Je cours vers le but. Ce n'est pas que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de le saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Frère, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Կարող եք դուք կարդալ Փիլիպեցիս 3-րդ գլուխ 12-ից 14-րդ խոսքերի մեջ կարող եք կարդալ, ուրեմն Philippiens chapitre 3 versets 12 à 14. Vous savez, quand vous voyez quelqu'un réussir dans tel et tel domaine, que ça soit professionnellement, que ça soit... Regardez, il y a physiquement des muscles ou un corps parfait, vous savez, hein. Comme moi, quoi. Non, je rigole. Oups. Mais quand vous voyez quelqu'un réussir, que ça soit vraiment dans les études, quand vous voyez quelqu'un qui a réussi dans tel et tel domaine, la question se pose, comment la personne a fait, n'est-ce pas? La réponse est logique, c'est que la personne a investi dans tel et tel domaine où elle a réussi, n'est-ce pas? Maintenant, si on suit la logique, on doit aussi comprendre que si cette personne a réussi dans tel domaine, si elle a investi dans tel et tel domaine, c'est que pour cette personne, tel domaine sont prioritaires. Parce que tu n'arrives pas comme ça à réussir dans tel domaine. Tu dois quelque part laisser ça pour faire des domaines qui sont prioritaires pour toi. Il y a pour toi une priorité, un but. Pourquoi tu dis, là, je vais aller vers cette direction. C'est ça qui est important pour toi. Du coup, tout le reste devient secondaire, n'est-ce pas? Je vais dire ça en arménien. Երրորդ կետի մասին ասելով Փիլիպեցիս մեջ տեսնում ենք, որ Պողոս առաքյալն ասում է ես այն չէ որ արդեն հասել եմ, բայց ասում է ես շարունակում եմ հետինները թողնելով ես առաջ եմ գնում, որպեսզի այն հասնեմ նրան, ինչի որ կանչված եմ։ Եվ մի բան հասկանանք, որ երբեմն մարդկանց տեսնում ենք ինչ գործերի, ինչ բնակավարներում ինչ որ հաջողություններ ունեն, պետք է հասկանանք, որ այդ մարդիկ ներդրումներ են արել այդ բնակավարների մեջ։ Այսինքն մարդ եթե հաջողված է ինչ որտեղ մասնագիտության, սովորելու մեջ, կամ թեկուզ ընտանիքի, կամ թեկուզ իր ֆիզիկական ինչ որ մի բանի մեջ հաջողությունների է հասել։ Տեսնում ես, որ այդ մարդը ինչ որ տուն է կառուցել կամ տներ է կառուցել, տեսնում ես, որ այդ մարդը ինչ որ մի բան կարողանում է յուրահատուկ ձևով կարող ես ասել, օքեյ, ուրեմն այդ մարդը ներդրում է արել այդ բնակավարների մեջ, այդպես չէ։ Բայց եթե ներդրում է արել, ուրեմն այդ մարդը կարևորություն է տվել այդ բնակավարը, այդ ոլորտը, որպեսզի հաջողություն ունենա։ Հասկանում եք ինչ եմ ասում։ Եթե կարևորություն չտար, միամիտ այսպես մի օր չէր արտանա եւ հաջողություն ունենար այդ ոլորտի մեջ։ Հասկանում եք ինչ եմ ասում։ Եթե կարևորություն է տվել աշխատանքին, ուրեմն աշխատանքի մեջ հաջողություն կունենա։ Եթե կարևորություն է տվել ընկերներին, ուրեմն ընկերների հարաբերությունների մեջ հաջողություն կունենա։ Եթե կարևորություն է տվել ինչ-որ սովորություն է, սովորելու մեջ, ուրեմն սովորելու մեջ հաջողություն կունենա։ Եթե կարևորություն է տվել ինչ-որ լեզուներ խոսելու, ուրեմն լեզուներ խոսելու մեջ, ինչի մեջ որ կարևորություն տալիս ես, դրա մեջ հաջողություն կունենաս։ Ներդրումներ կանես եւ հաջողություններ կունենաս ինչ-որ տեղ։ Ամբողջ հարցը կայանում է նրանում մեզ համար այսօր, թե ինչին եք մենք կարևորություն տալիս։ Toute la question qui se pose aujourd'hui pour nous, c'est qu'est-ce qui est prioritaire pour nous aujourd'hui? Parce que comme vous le savez, il y a des choses prioritaires, il y a des choses importantes, il y a des choses aussi urgentes. Tout le dilemme, c'est de savoir où est-ce qu'on arrive à faire la différence
entre ce qui est urgent, entre ce qui est important et entre ce qui est, vous me suivez plus, prioritaire. En sachant que peut-être des fois, il y a des moments, dans des saisons de vie, il y a des choses qui sont prioritaires peut-être pour toi, qui ne sont pas forcément prioritaires pour l'autre. Ou peut-être prioritaires pour toi dans ces saisons-là, mais après, ça va devenir juste important, mais pas forcément prioritaire. Je voudrais vraiment que cette année, qu'on puisse mettre l'accent justement sur qu'est-ce qui est prioritaire. Pour être dans la volonté de Dieu, qu'est-ce qui est prioritaire pour toi? Qu'est-ce qui est prioritaire dans l'appel que tu as reçu? Parce que nous avons tous reçu un appel, n'est-ce pas? Et c'est difficile, vous savez, quand on ne sait pas ce qu'on a reçu. C'est très compliqué. On cherche. Des fois, on est comme une espèce de... Ça tourne, vous savez, des fois dans le GPS, ça tourne. Ça tourne tellement que tu dis, il n'y a plus de réseau. Connexion interrompue. Qu'est-ce qui t'arrive? Plus de réseau, plus de navigation, plus rien. Quand tu ne sais pas, quand quelqu'un est clair dans sa tête, quand quelqu'un sait ce qu'il doit faire, limite ça lui donne de l'énergie. Il vaut mieux être avec quelqu'un qui sait ce qu'il fait, qui sait où il va, qu'avec quelqu'un qui ne sait pas où il va. Tu perds tout ton temps. Et limite, tu t'énerves, tu t'irrites. Լավ է որ գիտենաս, այսինքն լինես այն մարդու հետ, ով գիտի ուր է գնում։ Լավ է որ գիտենաս ինքը թե ուր ես գնում։ Իրականում, երբ որ մեկը չգիտե ուր է գնում, հոգնում ես նրա հետ։ Չգիտես ինչ ճանապարհ է։ Եվ լավ է որ մենք գիտենանք թե ինչն է կարևոր մեզ համար, Աստծո կանչը ստացած լինելով, թե ուր ենք գնում, ինչին ենք հետևում, ինչի հետևից ենք ընկած ժողովուրդ։ Vous savez, l'homme peut courir derrière beaucoup de choses. Aujourd'hui, on peut voir la société nous pousse à courir vers et poursuivre toutes sortes de choses, n'est-ce pas? Et des fois on dit non, on ne se laisse pas être influencé, des bobards s'il vous plaît. Excusez-moi pour l'expression, mais c'est des bobards. Quelqu'un dirait non, c'est moi qui décide d'acheter. C'est ça, oui. C'est moi qui décide d'acheter tel vêtement, tel costume, tel téléphone, tel ceci. Non. Moi, je te prends, je te mets à un autre endroit, avec d'autres personnes, dans un autre environnement. Tu vas voir si tu vas faire les mêmes choix. On n'est pas si libre que ça. Vous comprenez ce que je veux dire ou pas? On n'est pas si... Je ne sais pas si ça existe le mot en français. Non influençable. Oui, merci. J'ai la validation des Français devant moi. Je prends. Մենք ինչպես է լինի, մեր շրջապատը մեր վրան ազդում է։ Եվ չկարծենք, որ մեր քայլերը ամբողջովին զերկ են այն շրջապատից, որի մեջ մենք ապրում ենք։ Եթե մենք այդ շրջապատի մեջ լինենք, ուրիշ շրջապատի մեջ լինենք, հնարավոր է մենք ուրիշ ընտրություններ անենք։ Pouvons-nous prendre le temps et la décision de dire ok, Seigneur, je veux commencer ou recommencer avec toi premièrement, ça c'est le plus important. Je veux que ce soit toi qui me guide, qui me montre le chemin, qui m'éclaire. Peut-être je suis en train de perdre mon temps, même en tant que chrétien, vous savez. Je l'ai déjà dit, s'il vous plaît, écoutez bien, je vais terminer bientôt. De toute façon, il faut que je termine. Je vous ai déjà dit, il y a tellement de choses importantes dans cette vie qu'on peut passer tout notre temps à faire des choses importantes. Mais si je n'arrive pas à trouver ce qui est prioritaire, ce qui est dans la volonté de Dieu, là, à ce moment précis pour moi, pour ma vie, on passe à côté. Et le danger, c'est de se retrouver devant le Seigneur en disant, Seigneur, ou bien il te révèle en disant, mais c'était là, c'était devant toi, pourquoi tu n'as pas cherché, pourquoi... C'est ça que c'est ça quelque part, le danger, c'est ça.
Dire Seigneur, mais j'ai fait ça, mais j'ai fait ça, mais en ton nom j'ai fait ça, mais ça, j'ai fait ça, j'ai fait ça. Le Seigneur dit, mais je t'ai pas demandé ça. C'est pas à ça que je t'ai appelé. N'est-ce pas que ça serait triste d'entendre ça, les amis? Ne voulez-vous pas entendre cette parole? En fait, c'était vraiment là où je t'avais appelé. C'est pas ça qui est beau à entendre, n'est-ce pas là? Vous êtes avec moi ou pas? Mais est-ce que ça vous intéresse de connaître c'est quoi cet appel? C'est quoi ce pourquoi tu es appelé? Ça vous intéresse pas? Et de chercher continuellement, Seigneur, oui, tu m'as appelé, tu m'as donné quelque chose. Seigneur, je veux travailler sur ça. Je ne vais pas passer mon temps à faire peut-être des choses urgentes et importantes. Mais je veux que tu me montres. Et puisque c'est toi qui m'as créé, tu connais le mode d'emploi, je vais être avec toi. Montre-moi. Տեր Աստված կխնդրեմ, որպեսզի դու ինձ օգնես, որովհետև երբեմն ես հնարավոր է ժամանակս կորցնեմ ուղղակի, հնարավոր է նույնիսկ շտապ բաների վրա, բայց այն ինչ որ կարևոր է, ինչը որ քո կամքի մեջ է, դա եմ ուզում անեմ։ Ես քո կամքն եմ ուզում իմանալ իմ կյանքի մեջ։ Դա է իրականում կարևորը, որովհետև հնարավոր է մեր ժամանակը ծախսենք, վատնենք ուղղակի նույնիսկ շտապ բաների վրա, որոնք հնարավոր է ինչ-որ տեղ կարևոր է լինել ինչ-որ բանով։ Կամ լավ բաներ անենք, բայց իրականում լավ բաները իրականում կարևոր չեն, իրականում Աստծո կամքն է, թե որտեղ ենք Աստծո կամքի մեջ։ Մեր կյանքի մեջ, մեր կյանքի համար, Աստծո դաշտի, Աստծո խոսքի մեջ լինելով։ Amen les amis. Je voudrais qu'on puisse prendre un temps de prière, de méditation avant de terminer. Et sans prendre beaucoup de temps, peut-être si quelques-uns veulent prier, on va se mettre debout s'il vous plaît. On va se mettre debout. Et merci de prendre juste courtement dans les prières. Et si vous avez des prières, bien sûr. Et prier et dire Seigneur, voilà, je remets tout entre tes mains et je vais commencer ou recommencer avec toi. Seigneur, mais c'est ma décision, c'est un choix. Seigneur, je m'engage. Viens m'aider. C'est une décision, c'est un engagement quelque part qu'on peut prendre avec le Seigneur. Et dire, ok, l'année commence peut-être, ou une saison commence, ou une période commence, Seigneur. Ou peut-être, Seigneur, je décide que cela commence, Seigneur, avec toi. C'est ma décision avec toi, Seigneur, viens me montrer. Տեր, ես ուզում եմ ընտրություն կատարել, այս տարին սկսում եմ, բայց ես ուզում եմ որոշում կայացնել, որպեսզի քեզ հետ սկսեմ ամեն բան։ Եվ դու ինձ ցույց տաս, որի վրա պետք է կարևորություն տամ։ Ինչն է քո կամքը, ինձ ցույց տուր Հիսուսի անունից։ Աղոթենք։